Pitharo iyan, ba ko rka da tharoa a mataan a ska na di ka dn makagaga pantang sa kapagonot ka rakn. Pitharo o Musa, amay ka isa akn rka so apiya antonaa ko oriyan aya na di ako ngka dn pagonotaan sabnar a piyakataman ka so rason a poon rakn. Na lomiyalakaw a dowa oto, taman sa kagiya makatalingoma siran ko manga taw ko isa a ingd. Na miyangni siran sa pangnngkn ko manga taw ron, na tiyapli siran o ba iran mapagana a dowa oto. Na miyakatoon siran roo sa sasilang a kota a marani ko kakhaotang iyan, na biyangon iyan, pitharo o Musa a pisinganin ka na miyakakowa ka on dn sa sokay. Pitharo o Khidr, giyai dn i kapakapmblag akn ago ska, pnotoln ko rka so osayan ko pakatana o da ngka magaga pantang. Na so pman so awang na aya btad iyan na rk ko manga miskin a ipningkawyagn iran ko kalodan. Na kiyabayaan ko a kiyaaibi ko ron, ka adn ko kabolosan iran a dato a pkowaan iyan a tgl so langowan a awang a mapiya. Na so pman so bago a mama na aya btad o mbala a loks iyan na miyamaratiyaya na inikawan ami i ba niyan siran kapaliyogati sa kandarowaka ago kaongkir. Na kiyabayaan ami a sambian kiran o Kadnan iran sa tomo a di skaniyan sa kasosoti go lbi ron sa karani i kapangalimo. Na so pman so sasilang a kota na aya btad iyan na rk o dowa a bago a mama a manga ilo sii ko bandar a ingd na adn a matatago ko didalm iyan a gadong a rk iran na aya btad o ama iran na bilang a taw na kabaya o Kadnan ka a iraot siran ko katharotop o bagr iran. Na migmaw iran so gadong iran a limo a poon ko Kadnan ka na kna a ba akn na aya pinggolawla sa ba poon sa kababaa sakn. Giyoto man i osayan o pakatana o da ngka magaga pantang. Na ipagiza iran rka, ya Muhammad, so Zulkarnain. Tharoa ngka a batiyaan ko rkano skaniyan sa pananadm. Mataan a skami na piyakakapaar ami skaniyan ko lopa, go bigan ami skaniyan ko langowan taman sa okit. Na miyakakdg sa okit taman sa kagiya a iraot ko psdpan o alongan, na miyagda iyan a psdp ko bolawan a mayaw, na miyakatoon roo sa pagtaw. Pitharo ami, hay Zulkarnain, mbayabaya ka, o ndanega ngka siran, odi na magmbaal ka kiran sa mapiya. Pitharo iyan, sa taw a ndarowaka na siksaan ami dn skaniyan. Oriyan iyan na pakandodn ko Kadnan iyan na siksaan iyan sa siksa a pakasisingay. Na sa pman sa taw a maratiyaya go nggalbk sa mapiya na adn a bagian iyan a balas a mapiya go tharoon ami dn skaniyan ko sogoan ami sa malbod. Oriyan iyan na miyakakdg sa lalan. Taman sa kagiya a iraot ko psbangan o alongan, na miyagda iyan a psbang ko pagtaw a da a inisenggay ami kiran ko tampar rkaniyan a rnding. Maoto dn man na sabnar a katawan ami so sisii rkaniyan a totol. Oriyan iyan na miyakakdg sa lalan. Taman sa kagiya a iraot ko pagltan a dowa a palaw na miyakatoon ko obay a dowa oto sa pagtaw a margn a kapphakasabot iran sa katharo. Pitharo iran, hay Zulkarnain, mataan a so Yajuj ago so Majuj na pmaminasa siran ko lopa. Na o senggay ami ska sa tndan sa asar a tagoin ka sa so pagltan ami ago siran sa rn. Pitharo iyan a so piyakikapaar rakn skaniyan o Kadnan ko na aya tomo, na ba ako niyo dn tabangi a bagr, ka tagoan ko so pagltan iyo ago siran sa kota. Witi ako niyo sa piyamilolang a potaw taman sa kagiya matilb iyan so pagltan o dowa a pimping na pitharo iyan, biyagi niyo taman sa kagiya mabaloy niyan oto a lagid o apoy na pitharo iyan, witi ako niyo sa maodod akn on a galang. Na da iran magaga i ba iran kaliyawawi skaniyan go da iran magaga lombo. Pitharo iyan, giyai na limo a poon ko Kadnan ko. Na amay ka makaoma so diyandi o Kadnan ko, na mbaloy niyan ai a ropat, na tatap a so diyandi o Kadnan ko na bnar. Na botawanan ami so sabaad kiran sa alongan oto na misrndada iyan so sabaad na iyopn so sanggakala na limodn ami siran langon. Na sandign ami so Jahannam sa alongan oto ko manga kapir sa samporna a kasandig. Siran a miyatago so manga mata iran ko rnding ko pananadm rakn go aya btad iran na di iran khabaraw mamakin'g so katharo o Allah. Ba aya tiyangkapan on o siran a miyamangongkir na khakowa iran so manga oripn ko a salakaw rakn a manga panarig akn. Mataan a skami na initiyakap ami so naraka Jahannam ko manga kapir a pitiyagar a darpa. Tharoa ngka ya Muhammad, ba ami rkano pnotola so tito a miyangalologi ko manga galbk. Siran so miyailang so galbk iran ko kaoyagoyag ko doniya, a siran na tatarimaan iran sa mataan a siran na gii siran piyapiya sa galbk. Siran man so miyamangongkir ko manga ayat o Kadnan iran, go so kimbaratmowaan rkaniyan na miyailang so manga galbk iran. Na da a pakatindgn ami a bagian iran ko alongan a kiyama a timbang iran. Giyoto man i balas kiran a so naraka Jahannam, sabap ko kiyaongkir iran go kinowa iran so manga ayat akn ago so manga sogo akn a kasandagn. Mataan a so miyamaratiyaya go pinggalbk iran so manga pipiya na miyabaloy a bagian iran so manga sorga Firdaus a pitiyagar a darpa. Makakakal siran on, di siran on khabaya mawa. Tharoa ngka, apiya mbaloy so kalodan a dawat a isorat ko manga katharo o Kadnan ko, na taman dn so kalodan na di pn taman so manga katharo o Kadnan ko. Apiya mbgay kami sa lagid iyan a iyoman on. Tharoa ngka ya Muhammad a sakn na matag manosiya a lagid iyo a ipagilaham rakn a aya bo a Tuhan iyo na Tuhan a isaisa, na sadn sa taw a aya btad iyan na arapn iyan so kimbaratmowaan ko Kadnan iyan na nggalbk sa galbk a mapiya, go di niyan pakisakotowi so swaswat ko Kadnan iyan sa isa bo. Surah Maryam. Sii ko ngaran o Allah a Masalinggagaw a Makalimoon. Kaf, Ha, Ya, Ain, Sad. So Allah i matao pakaantapan iyan roo. Giyaya so pananadm ko limo o Kadnan ka ko oripn iyan a Zakariya. Gowani na miyangni ko Kadnan iyan sa kapangni a masoln. Pitharo iyan, Kadnan ko, mataan a sakn na lomimk rakn so tolan go kominindat so olo sa bok a mapoti, go da a ko mabaloy ko pangni akn rka, Kadnan ko a miyaola. Na mataan a sakn na inikawang ko so manga tonganay akn ko oriyan ko, ka aya btad o karoma ko na balk, na bgi ako ngka poon ko hadapan ka sa wata a makapangowaris rakn, go makapangowaris ko manga tonganay o Yakob, go baloya ngka skaniyan, Kadnan ko, a makasosowat rka. Pitharo rkaniyan, hay Zakariya, mataan a skami na pnotoln ami rka a pmbawata ka sa bago a mama a aya ngaran iyan na Yahya. Da a biyaloy ami rkaniyan gowani a sangay niyan. Pitharo iyan, Kadnan ko, andamanaya i kakadn rakn o bago a mama a aya btad o karoma ko na balk, go sabnar a iniraot ako poon ko kaloks sa kiyamaraan. Pitharo o sogo, maoto dn man pitharo o Kadnan ka a skaniyan na malbod rakn, go sabnar a inadn akn ska gowani a da a kapn sa maito bo. Pitharo iyan, Kadnan ko, snggay ako ngka sa tanda. Pitharo o sogo, aya tanda ka na di ngka magaga i ba ngka mimbitiyarai so manga manosiya sa tlo gawii a da a sakit ka. Na liniyowan iyan so pagtaw niyan a poon ko mihrab. Na iniprowayat iyan kiran a tasbih kano ko Allah ko kapitapita go so kagabigabi. Pitharo o Allah, hay Yahya, kpiti ngka so kitab, sabnsabnar go inibgay ami rkaniyan so ongangn ko kaito iyan, go bigan ami sa kapdi poon ko hadapan ami, go kasosoti, go miyabaloy a pphangongonotan, go makapdiin ko mbala a loks iyan, go da mabaloy a mamamndg a darowaka. Na kalilintad a sii rkaniyan ko gawii a kinimbawataan on, go so gawii a kapatay niyan, go so gawii a kapakatindg on poon ko kobor iyan a oyagoyag. Na aloya ngka ko kitab so Maryam gowani a makawatan ko pagtaw niyan, ka somiyong ko darpa a tampar sa sbangan. Na mimbaal ko tampar kiran sa rnding, na siyogo ami sii rkaniyan so sogo ami, na miyaniyaropa on sa manosiya a tarotop. Pitharo o Maryam, mataan a sakn na mlindong ako ko Allah a Masalinggagaw poon rka o aya btad ka na manananggila. Pitharo iyan a matag ako sogo o Kadnan ka sa kambgi akn rka sa wata a soti. Pitharo o Maryam, andamanaya i kakhaadn rakn o wata a da a miyakapamakay rakn a mama, go da ako mabaloy a barasina. Pitharo o sogo, maoto dn pitharo o Kadnan ka a skaniyan na malbod rakn, go kagiya mbaloyn ami skaniyan a tanda ko manga manosiya, go limo a poon rkami, na miyabaloy a sogoan a miyapasad. Na inikaogat iyan skaniyan, na inisibay niyan ko darpa a mawatan. Na miyapakasong skaniyan o balolit ko kayo a korma, na miyatharo iyan, hay, o ba ako bo miyatay ko onaan nai, go miyabaloy ako a kiyalipatan a di dn kaaloy. Na tiyawag skaniyan o sogo ko kababaan iyan, di ka mboboko, sabnar a tiyagoan o Kadnan ka so kababaan ka sa lawasayg a maito. Na koyongan ka sii rka so kayo a korma, ka an ka niyan kapangologi sa onga a korma a kiyalotoan. Na kan ka go inom ka go pakapipiyaan ka a ginawa ngka, na o adn a kailay ngka ko manga manosiya a sakataw na tharoang ka a mataan a sakn na minisamaya akn ko Allah a Masalinggagaw so katigr, na di ako dn makipmbitiyarai sa alongan ai sa manosiya. Na inowit iyan ko pagtaw niyan a awidn iyan, pitharo iran, hay Maryam, sabnsabnar a miyakanggolawla ka sa sai a lbi a mala a piyakagowagowad. Hay babay o Harun, da ko btadi i ama ka o ba taw a marata, go da ko btadi i ina ka ba pasisina. Na initoro iyan so wata a pitharo iran, andamanaya i kipmbitiyarai ami ko taw a matatago ko saloyota a maito a wata? Pitharo o wata a mataan a sakn a oripn o Allah, inibgay niyan rakn so kitab go biyaloy ako niyan a nabi. Go biyaloy ako niyan a pangompiya apiya anda ko matatago, go inisogo iyan rakn so sambayang go so zakat ko masa a kaoyagoyag akn. Go biyaloy ako niyan a makapdiin ko ina akn, go da ako niyan baloya a mamamndg a darowaka. Go so kalilintad na sii rakn ko gawii a kinimbawataan rakn, go so gawii a kapatay akn, go so gawii a kapakatindga rakn a oyagoyag. Giyoto man so Isa a wata o Maryam, katharo a bnar a so kapaparampangan siran on. Da a mapatot ko Allah i ba kowa sa wata, soti skaniyan. Igira adn a pakapnggolalan iyan a sogoan na aya bo a tharoon iyan on na kun, na kaadn. Na mataan a so Allah i Kadnan ko, go Kadnan iyo, na sowasowatan iyo skaniyan. Giyaya i okit a makaontol. Na da pagayonayoni so pisagorompong ko ndolondolonan iran, na sangat a siksa a rk o siran a miyamangongkir ko kapakandarpai ko gawii a mala. Saya na siran a pakaneg, go saya na siran a pakailay ko gawii a kapakatalingoma iran rkami. Ogaid na so manga darowaka sa alongan ai na matatago ko kadadag a mapayag. Na pakiiktiyari ngka kiran so alongan a kasndit a masa a kakokoma ko miyanggolawla na siran a matatago ko kalipat a siran na da siran pamaratiyaya. Mataan a skami na skami i pngwaris ko lopa, go so taw a matatago on. Go sii siran rkami pmakandoda. Na aloya ngka ko kitab so Ibrahim, mataan a skaniyan na aya btad iyan na tanto a mamataan a nabi. Gowani na pitharo iyan ki ama iyan, hay ama, ino ngka psimbaa so di pakaneg go di pakailay, go da a kalinding iyan rka a maito bo? Hay ama, mataan a sakn a sabnar a miyakaoma rakn so katao a so da rka makatalingoma na onoti ako ngka ka nggonanaon ko ska sa lalan a matito. Hay ama, di ngka psowasowata so shaytan. Mataan a so shaytan na miyabaloy ko Allah a Masalinggagaw a darowaka. Hay ama, mataan a sakn na ipkawan akn o ba ka makasogat a siksa, o ba ka masogat a siksa a poon ko Allah a Masalinggagaw na mabaloy ka a bolayoka o shaytan. Pitharo i ama iyan, ba ngka kagowadn so manga katohanan ko, hay Ibrahim? Mataan a o di ngka gnki na sabnar a radiyamn ko ska dn, na tawaranga ko ngka sa matay. Pitharo o Ibrahim, kalilintad a sii rka, ipangni akn ska dn sa maap ko Kadnan ko, mataan a skaniyan a tatap a mala rakn i gagaw. Na pmblag ako rkano ago so ppanongganoy niyo a salakaw ko Allah, go pangni ako ko Kadnan ko, matatangkd a di ako kabaloy ko pangni akn ko Kadnan ko a kaola. Na kagiya mblag kiran ago so psimbaan iran a salakaw ko Allah na inibgay ami ron so Ishaq ago so Yaqub. Na oman i isa kiran na biyaloy ami a nabi. Go bigan ami siran ko limo ami, go singgayan ami siran sa mapiya a bantogan a maporo. Na aloya ngka ko kitab so Musa, mataan a skaniyan na miyabaloy a tolabos, go miyabaloy a sogo a nabi. Na tiyawag ami skaniyan ko kilid o palaw sa tampar sa kawanan, go piyakarani ami skaniyan a kinimbitiyarai ami ron. Go inibgay ami ron a pd ko limo ami so pagari niyan a Harun a nabi. Na aloya ngka ko kitab so Ismail, mataan a skaniyan na miyabaloy a tomotoman sa pasad, go miyabaloy a sogo a nabi. Na miyabaloy a ipsogo iyan ko manga tonganay niyan so sambayang go so zakat, go miyabaloy sii ko Kadnan iyan a makasosowat. Na aloya ngka ko kitab so Idris, mataan a skaniyan na miyabaloy a mamataan a nabi. Go iniporo ami skaniyan ko darpa a maporo. Siran man so inikalimo siran o Allah a manga nabi, a ped ko moriyataw o Adam, go ped ko riyoran ami ko kapal a ped o Nuh, go ped ko kiyabebedan ko Ibrahim, go so Israel, go ped ko taw a tiyoro ami go pinili ami igira a pepangadian kiran so manga ayat o Allah. A masalinggagaw na pesondong siran a kisosodod go pemaneged. Na aya den a miyakasalonok ko oriyan iran a miyakasambi a inilang iran so sambayang go piyangonotan iran so manga kabaya a ribat na maolog siran den ko landeng ko naraka. Inonta so taw a mitawbat go miyaratiyaya go minggalebek sa mapiya, na siran man i pemakasold ko sorga go di siran kesalimbotan sa maito bo. Manga sorga a tatap so inidiyandi o Allah a masalinggagaw ko manga oripen iyan a da mapayag. Mataan a sekaniyan a tatap a so diyandi iyan na kitoman. Da a keneg iran roo a siyasiya, ogaid na kalilintad, go aden a bagian iran a pagper kiran roo sa kapita go magabi. Giyoto man so sorga a so pakipengwalian ami ko manga oripen ami a taw a miyabaloy a manananggila. Na pitero o Jibril, di kami pakatoron inonta o sabap ko sogoan o Kadnan ka, kapaariyan so kasasangoran ami go so katatalikodan ami go so pageltan oto, na da ko betad o Kadnan ka i ba kelipat. Kadnan o manga langit ago so lopa go so pageltan a dowa oto, na simbaan ka sekaniyan go pentang ka makapantag ko simba rekaniyan. Ba aden a katawan ka a sangay niyan? Na gii teroon o manosiya, ino amay ka matay ako, mataan a pakagmaon ako den a oyagoyag. Pitero o Allah, ba di ketademi o manosiya a mataan a sekami na inaden ami sekaniyan gowani a da pen maaden sa maito bo. Na ibet ko Kadnan ka, mataan a limoden ami siran den rakhs o manga shaytan. Oriyan iyan na mataan a witen ami siran den ko mliliyota ko Jahannam a pekidola iran a lebiran, pekidola iran a lebiran. Oriyan iyan na mataan a mamitbit kami den ko oman isa ka tindeg sa sadn sa tanto kiran a somiyangka ko Allah a masalinggagaw. Oriyan iyan na sekami den i matao ko siran a siran i kiyapatotan ko kapakasold ko naraka. Na da a isa rekano bo a ba on di makasagad, miyabaloy sii ko Kadnan ka a miyapasad a kokoman. Oriyan iyan na sabeten ami so miyamananggila na ibagak ami roo so manga darowaka a pekidola iran a lebiran. Na igira pengadian kiran so manga ayat ami a mangararayag na gii teroon o siran a miyamangongkir ko siran a miyamaratiyaya, antawaa ko dowa ka sagorompong i tomo i darpa go mapiya i kelimodan. Na madakel a bininasa ami ko miyaonaan iran a pagtaw a siran i lebi a mapiya i kasangkapan go so kapagilaya on. Teroa ngka sadn sa matatago ko kadadag na mbegan sa taalik sekaniyan o Allah a masalinggagaw sa madakel taman sa amay ka kasandongan iran so ididiyandi kiran a siksa, odi na so bangkit na katokawan iran den so taw a sekaniyan i lebi a marata i darpa go tanto a malobay manga tabanga. Na pegomanan o Allah so siran a komindeg sa ontol. Sa toroan na so manga tatap a manga pipiya na tomo sii ko Kadnan ka i balas go tomo a kandodan. Ino kiyatokawan ka so inongkir iyan so manga ayat ami go pitero iyan a mataan a kebgan ako den sa tamok go wata? Ba niyan miyailay so da mapayag antawaa ba miyakakowa sii ko Allah a masalinggagaw sa pasad? Kena oto. Ipsorat ami den so gii niyan teroon go pegomanan ami ron so siksa sa kaoman a madakel. Go pengwalian ami roo rekaniyan so gii niyan teroon go makatalingoma rekami a tawantawan. Na kominowa siran sa salakaw ko Allah a manga katohanan ka an siran kon mabaloy a mamakaogop kiran. Ba ngka da katokawi a mataan a sekami na biyotawanan ami so manga shaytan ko miyamangongkir a pepengondoy kiran sa tanto a kapangondoy. Na di ngka kiran penggagaani so siksa ka mataan a pemagitong ami kiran den sa samporna a kapamagitong. Sii ko alongan a limod ami so miyamananggila sii ko masalinggagaw a kikokoda a kiseselaan. Na indendeg ami so manga baradosa ko naraka Jahannam a maawaw siran. Na da a makapepaar kiran ko sapaat inonta so taw a miyakakowa sii ko Allah a masalinggagaw sa diyandi. Na pitero iran a kominowa so Allah a masalinggagaw sa wata. Pitero o Allah a sabensabenar a mitero kano sa sai a minitaralo a pakasisingay. Maito bo na so manga langit na manga bebensad sa poon roo. go manga bebengkag so lopa, go mamangitombek so manga palaw a segonaot. Sa kinidaowan iran sa aden a wata o Allah a masalinggagaw. Na di patot ko masalinggagaw i ba kowa sa wata. Da isa bo ko langowan a taw a matatago ko manga langit go so lopa a ba di makatalingoma ko Allah a masalinggagaw a makapangangalimbabaan. Sabensabenar a maitong iyan siran, go mabibilang iyan siran sa samporna a bilangan. Na oman i isa kiran na makatalingoma rekaniyan ko alongan a kiyama a tawantawan. Mataan a so miyamaratiyaya go pinggalebek iran so manga pipiya, na senggayan siran den o Allah a masalinggagaw sa kakasi. Na aya den a kiyalebod ami ko Qur'an ko basa ngka, ya Muhammad, na an ka oto mapepemanotol ko miyamananggila, go an ka oto mipemakaikhtiyar ko pagtaw a manga pawal. Na madakel a bininasa mi ko miyaonaan iran a pagtaw, ba aden a pekegedam ka kiran a isa bo, odi na pekeneg ka kiran a karanges. Surah Taha. Sii ko ngaran o Allah a masalinggagaw a makalimoon. Taha. So Allah i matao ko pakaantapan iyan on. Kena a ba aya kinitoron ami reka ya Muhammad ko Qur'an angka makandamar. Ogaid na ndao ko taw a maaleken ko Allah. Initoron ami a miyakapoon ko miyaden ko lopa ago so manga langit ago a manga poporo. So masalinggagaw a sii ko aras mitekna. Rek iyan so matatago ko manga langit ago so matatago ko lopa, go so pageltan a dowa oto, go so didalem o lopa. Na o pakatanogen ka so katero na mataan a sekaniyan na katawan iyan so masoln ago so lebi a mapagema. So Allah, da a Tuhan a salakaw rekaniyan. Rek iyan so manga ngaran a manga pipiya. Ino a miyakatalingoma reka so totolan ko Musa. Gowani a makailay sa apoy na pitero iyan ki karoma niyan a apa kano, ka mataan a saken na miyakailay ako sa apoy, kalokalo kawitan ko sekano ron sa barabad, odi na makatoon ako sii ko apoy sa nanao. Na kagiya makatalingoma on na kiyatalowan, hay Musa, mataan a saken, na saken so Kadnan ka. Na ndai ngka so dowa a talompaa ka, mataan a seka na matatago ko balintad a soti a giya Tuwa. Na saken na pinili aken seka na pakinegen ka so ipegilaham reka. Mataan a saken na saken so Allah. Da a Tuhan a salakaw raken na simba ako ngka. Simba ako ngka go pamayandegen ka so sambayang sa pananadem raken. Mataan a so bangkit na pakatalingoma, marani a pagmaan ko sekaniyan ka an mibalas ko oman i isa a ginawa so galebek iyan. Na o ba ka on kaalangi o taw a di ron mapaparatiyaya go inonotan iyan so nenga iyan ka mabinasa ka. Na antonaa angkanan a sisii sa kawanan ka, hay Musa? Pitero iyan, giyaya na beda saken, ipeneken aken, a ipeneken aken sekaniyan go ipepengawit aken oto sa peken o kambing aken, go aden a manga osba ko ron a ped. Pitero o Allah, itogen ka hay Musa, na iniitog iyan na sa maoto na sekaniyan na nipay a giindoladola sa magaan. Pitero o Allah, kowaa ngka sekaniyan go di ka kelek ka pakandoden ami bo sekaniyan ko betad iyan a paganay. Go solden ka a lima ngka ko kilid ka, ka an makambowat a masindaw a kena ba panggal, tanda pen a salakaw. Ka pakailain ami seka ko manga tanda ami a manga ala. Song ka ko Firaun, ka mataan a sekaniyan na miyangakowala. Pitero o Musa, Kadnan ko, pakalowagen ka raken so rareb aken, go lebodan ka raken so sowaan aken, go pakalowayan ka so kabigr o dila aken, ka an iran kasaboti so katero aken. Go senggay ako ngka sa wasir a ped ko tonganay aken, so Harun a pagari ko. Bakesen ka sekaniyan ko bager aken, go pakatompokan ka sekaniyan ko galebek aken, ka an kami reka pekatasbik sa madakel, go an ami seka katatadmi sa madakel. Mataan a seka i tatap a pegilay rekami. Pitero o Allah a sabenar a inibegay reka so pangni ngka, hay Musa. Na sabensabenar a inipangalimo ami seka ko kiyaokitan a salakaw. Gowani a ilaham ami ki ina ka so ipagilaham, sa pitero on, tagoan ka sekaniyan a Musa ko kaban na anodan ka ko lawasaig a Nile. Na pimpirnen sekaniyan o lawasaig a Nile ko tobaan ka an makowa o ridoay aken go ridoay niyan. Na tiyagoan ko seka sa kakasi a poon raken, go an ka makapangoyagoyag sii ko paliha raken. Go an ka mapagoyagoyag sii ko paliha raken. Gowani a pelalakaw sii babay ngka na gii niyan teroon, o toroy ko sekano sa taw a makambaromitan on na piyakandod ami ska ki ina aka, ka an makapiya ginawa niyan, go an di makamboboko, na miyamono ka sa taw, na siyabet ami ska poon ko rata a ginawa, go piyanepengan ami ska a manga tepeng, na miyakatarg ka sa miyakapira ragon ko manga taw sa Madian. Oriyan iyan na miyakaoma ka sa takdir aken, hay Musa. Go pinili aken ska a siyanaan o ginawa ko. Lalakaw ka ska go si pagari ngka rakhs o manga tanda aken, go di niyo peparina so tadem raken. Di niyo peparina so tadem raken. Song kano a dowa ko Firaun, mataan a skaniyan na miyangakowa, na mbitiyarai niyo skaniyan sa lalag a malinanek. Ka kalokalo skaniyan na makapaginengka odi na malek. Pitero iran a dowa, Kadnan ami, mataan a skami na ipkel kami i ba kami niyan sakotika. Sakotika odi na magoman a kapepengkowala niyan. Pitero o Allah, di kano kelek, mataan a saken na babid iyo. Pekeneg aken go pekeilay aken so kesowaa iyo. Na song kano ron na teroa niyo a mataan a skami a dowa na sogo o Kadnan ka. Na bokai ngka rekami so manga moriyataw o Israel, go di ngka siran siksaa a sabenar a aden a miniyoma ami reka a tanda a poon ko Kadnan ka, na so kalilintad na sii ko taw a komideg ko toroan. Mataan a skami na sabenar a inilahem rekami a mataan a so siksa na sii ko taw a tomiyaplis go tomiyalikod. Pitero o Firaun, antawaa i Kadnan iyo, hay Musa? Pitero o Musa, aya Kadnan ami na so inibegay niyan ko oman i isa sai so inaden on. Oriyan iyan na pinggonanao niyan. Pitero o Firaun, antonaa i miyasowa o manga pagtaw a miyangaona? Pitero o Musa, so katawi ron na sii ko Kadnan ko, ka matatago ko kitab. Di keribat so Kadnan ko, go di kelipat. So inisenggay niyan rekano so lopa a miyakayat, go tiyagoan iyan kano niyan on sa manga lalan, go piyakatoron iyan a poon ko kawang so ig, na aden a pepekambowaten ami sa sabap on a pisoson a mangengeto a mbidabida. Kan kano ron go pagperan iyo ron so manga ayam iyo, mataan a aden a matatago ron a tito a manga tanda ko aden a manga gedageda iyan. Inaden ami sekano a poon ko lopa, go ron ami sekano pakakasoya, go ron ami sekano pakagmawa so kokitan a salakaw. Na sabensabenar a piyakiilay ami ko Firaun so manga tanda ami sa kalangolangowan iyan na tomiyaplis go somiyangka. Pitero o Firaun, ba aya kiyasong ka rekami na angka mingka mapakaawa ko lopa ami sabap ko balik mata ngka, hay Musa? Na mataan a kawitan ami seka den sa balik mata a lagid iyan na tendo ka ko let ami go so let ka sa kaptelabok. Di kami ron ndorat sekami go seka sii ko darpa a kasosokodan rektano. Pitero o Musa, aya ketalabok iyo na so alongan a kelilang go malimod so manga manosiya ko kiporo o alongan. Na tomiyalikod so Firaun, na tinimo iyan so antangan iyan, oriyan iyan na miyakatalingoma. Pitero kiran o Musa, dowandowan kano, di niyo pegengkoba so Allah sa kabokeg ka ibinasa niyan kano so siksa. Na sabenar a kiyawiswisan so taw a inangkob iyan so Allah. Na piyamagodasaan iran i sowaan iran ko ndolondolonan iran go piyagenes iran so bitiyara iran. Pitero iran a mataan a giya dowa iyan a